Asadung tubuh Yesus di huta Betlehem di luar Judea, uju hinarajahon ni si Herodes. Roma akka parhapistaran sian purba tu huta Jerusalem. Akka nin nama. Di dia do raja naim baru tubui. Nong huidami do bintangna di tano habitcaran. Alani i ro do hami sumomba ibada. Alai disi di bege Raja Herodes hatai, tarsonggot ma ibana ro di sude pangisi ni huta Jerusalem. Jadi di papungu ma akka situa ni malim, ro di siboto surat ni bangsoi, di pamanat ma tunasida huta hatubuan ni Kristusi. Jadi di dok nasida ma tu ibana. Huta Betlehem na di luar Judea do, ay songonon do pandok ni panuri rangi. Iya ho huta Betlehem, apalatung na met ho di tonga-tonga ni akka huta na di luar Judea. Ay ho do huta haroroan ni rajai, na marmahan Israel bangsoki. Dungi marhusip masih Herodes, manjau akka parhapistarani tujolona. Disihir-sihiri ma tunasida lelengna dung tarida bintangi. Dungi disuruh ma nasida tuhuta Betlehem. Nin nama. Lau mahamu. Takkas ma diori hamu dak danaki. Ia dung Jepang. Pabuamu matuau. Asa doh tau ro marsomba tu ibana. Asadung di bege nasida erhata ni rajai, lau manasida, anggo bitangi naung ni ida nasida hian di tano habit carani. Sai digijang nasida do muse, rasi rasa sahat tikos digijang di inganan ni dak danaki. Marnida bintangi, macelas situ tuma rohana sida. Los di bongoti ma bagasi, ngabe di idama dagdanaki dohot si Maria inanay. Dungi manuk kapmana sida marsomba tu dagdanaki. Dirukari ma artana sida. Sere hamidjon dohot akkana angur parsomba na sida tu ibana. Dungi Roma tona ni debata marhite sian nipina sida. Unang pola mulak be tumopot si Herodes. Jadi sian dalan na asing ma nasida mulak tu luat nasida. Asadung lau nasida, Roma suru-suruan ni Tuhani di ida si Joseph di nipina, namandok tu ibana. Hehe maho, buan madak danaki rapdoh inanay, maporus mahamu tutano Misir. Disi mahamu jolo, pai maro musehataku. Ay nanay luluan ni si Herodes do dak danaki asabunuon na. Jadi hehe manasida dibuan madak danaki rapdoh inhana borngini. Maporus tutano Misir. Laos disi manasida pai mamate si Herodes. Asa Jepang nanidok ni Tuhani marhite sian panurirang namandok. Sian Misir do hujau anaki. Asadung mamoto si Herodes naung di pauto-hoto akka parhapistarani ibana, tarima situ tuma ibana. Disuruh ma tu Betlehem dohot tu sandok luat na humaliangi akka nama menui nasadak danak bawa nama rumur 2 tahun. Rodi akka na met siani. Hobar tutiki naung nirisihanna sian akka parhapistarani. Disima Jepang hata ni panurirang Jeremia namandok. Tarbegedo di utarama suara partangison dohot aguk badar. Diangguhi si Rahel do yanak konnai dangolobe apulon ay nungasun siap nasida. Alai dung mate si Herodes, di ida si Joseph ma dinipinia surusuruan ni Tuhani di tano Misir, namandok tu ibana. Hehe maho,
buan madak danaki rap dot inana mulak tutano Israel. Ay dung ngamate akana sumakapi hosa nidak naki. Jadi hehe maibana di buan madak danaki rap dot inana mulak tutano Israel. Alai dung di bega ibana si Arkilaus do HP raja di luar Judea manggoti amana si Herodes. Biar do rohana anggotung lautusi jala dung ro poda sian debata tu ibana dini pinia gabedok pap luat Galilea nama ditondong. Jadi ojak ma ibana maringanan di sadakuta namar gor Nazaret gabe Jepang ma hatani panurirang namandok gowaron do ibana si Nasarani.